Lasi halabangso a-court mate halaso judicial department pen ke monit kadokave aphan ta aron ateng pen aman apeng isivet. Laso aphansi la District Legal Service Authority puke dak Hamren along kadokave itum aphan ale longrap-et nangji aphansi labangso a-program abang ke dengponlo. Lasi ladak nanglitum lang-iknon, ladak ketok creating legal awareness and promoting legal service. Sorkar atum kaselam aron ason ason dopik. Itum ke Karbi atum ke Karbi aron si chechini varet, chechini varet, chethan varet. Sorkar atum judicial department pen kaselam aron alam ke itum chinidundedet. Sorkar pen West Karbi Anglong ke district kimi nangdokoklo, district kimi nangdokok pen abang ke Guwahati High Court pen Assam Assembly along pen cheperaidetlo. Karbi Anglong along ta, Dima Hasao along ta judicial department donangpo. Dak customary law do sita government aron, government a-ain ateng pen ladak West Karbi Anglong, Dima Hasao along ta court nangkimdetlo. Non ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong aphan ta full fledged phirklong court kimdetlo, session court dokoklo non ke. Non ke Karbi atum methang customary law do apot government aron mate judicial aron itum chinipik nangpo. Lasi creating legal awareness. Legal awareness mane government aron, government atum keselam aron itum kadokave chinipet nangji apotsi rong along chethandam nangji. La apotsi nelitum aphan nangtoilo. Lapen promoting legal service. Ilitum laso aron chinidet aphi, ilitum ale aron along chinidet pen ale kelongji ta dopik. Aron chinine te kelongji ale ta longdundetlo. Lasi aron ta chini nangji. Lapen lasi pini a-topic abang ke disability. Disability puke English alam pen Arleng atum kipu abang ke honghap hongru atum. Itum Karbi atum arong along honghap hongru atum dokok tahai. Pinso tahai, arloso tahai. Amek avedet akeng tekokjok, ari henodak, mate amek checharchedet. Lason a-ok apran mesensedet atum aphan ke disability pusi kipu. Lason amonit itum along do pulo tangte, itum Karbi atum ke, ba itum methang api apo atum ke, laso oso aphan ko-anlo kapalonpo, ko-anlo ka-oratdetpo. Lasi lason atum aphan sorkar pen, la honghap hongru atum aphan sorkar atum ke inghonpik. Latum aphan ale kapelongji, latum ta kapethek kapereji aphan sorkar atum aron keselam do. Halaso aron chinilote la honghap hongru atum ta ale longpo. Chethan phrui phrui det man malo mo chethan thu peme nang, non adon thulang nang senior citizen pu alam ta itum chethan the kaita. Arleng kesar, sarpiru sareng atum aphan ke senior citizen pusi kipu. Itum Karbi atum ke arleng kesar aphan kopine kapanong doma, itum arong along arleng kesar dopik. Sarpi eng. Sarpi eng atum aphan itum dak Langso rong isi ke ko-anlo kacherapdetpo, cherap-o thekthedetji mati di. Sorkar atum pen akerap, halaso akerap itum longdun nangji. Sarpi eng apor, sar eng apor choklem thekthe, chodam thekthe apot asomar atum ta langselet ri titi. Sar eng apor ke chongdat thekthe, chotilo thekthe pulo tangte kecho kejun duk varet titi. Mate ka-ora atum ta chipiduk abang avedetji athe akaprek kaprek akaplem nangkok ke. Lasi sorkar pen keselampi aron abang ke thihek pen lahelo. Arleng sar eng saru atum aphan ningkan 60 pen athak atum an ke di senior citizen certificate do nangji. Certificate government pen nangpiji, arleng kesarlo ningkan 60 abat pu sarpi sarpo aphan senior citizen certificate longji. Kodak lo kelongji ke, certificate kodak lo kelongji ke. Hala Hamren court along damnon. Hadak PFC office along nanglitum damlo pulo tangte online pen computer along Nanglitum voter ID cheponnon, caste certificate cheponnon, PAN card, Aadhaar card pute cheponnon. Halaso office along nanglitum senior citizen certificate abang sarpi aphan tame, akesar aphan tame, nanglitum certificate apply pidamnon. Hadak online pen ador kekom pen, poisa ik-epin pen certificate longpo. Certificate longloklo pulotangte nanglitum, laso certificate do pulotangte laso asarpi, laso asarbura aphan chiklo jon pen sanglim pho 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 longverpo lake. Lake a-right lo, laso asarpi atum a-right lo. Laso asarbura atum a-right lo lake, aron lo lake. Hala Food and Civil Supplies a-department do, sang keron a-department do, halaso officer atum aphan laso certificate ateng pen chiklo jon pen sanglim pho pho ke sarpi non sarbura non longverpo laso certificate dolo pulotangte. Hini abangke labangso certificate dolo pulotangte old age pension, hedi sarpi sarbura atum apoisa puta hala BDO along nanglitum longdunpo, block along longdunpo, laso certificate dolo pulotangte. Sanglim pho ta longverpo. Old age pension ta longdunpo, sarpi non sarbura non. La hini ale longpo. Kethom ale kelongji abangke, nanglitum la certificate dolo pulotangte dak Langsomepi pen Hamren damji punon, Diphu damji punon, Guwahati damji punon. Nanglitum bus chethapdun sita, dak pen Diphu pute 300 bhara. Sita laso certificate dolo pulotangte achitim mansi nanglitum pijot nangpo, achitim ke pijot phlotpo. 50% discount longpo nanglitum akejoi. Nanglitum Guwahati damji puta achitim si bhara pijot nangpo. Train chethapji ta achitim si bhara pijot nangpo. Aeroplane le chethapji puta achitim si pijot nangpo. Achitim abangke 100 adim ke 50 avelo yo. 400 adim ke 200 vetpo athe arleng kesar pu aman. Arleng kesar pu hala senior citizen certificate kedo pen ajok nanglitum gari kechethap aling ta achitim ke nanglitum pijok phlotpo.